સિદ્ધની ચિંતા કરે. ખરે બપોરે સૂર્યને જોવા ગાડો ઘરમાં દીવો કરે. ખરે વિશ્વંભરની સર્વની ચિંતા સિદ્ધની ચિંતા કરે. વિશ્વમ માનવુદર મારા ક્ષેજે તેજ સ્તનમાં દૂધ ભરે. મારા ક્ષેજે તેજ સ્તનમાં દૂધ ભરે. અન્ન પણ ઉપજાવે તેજ તેજ પોષે વિશ્વને. અન્ન પણ ઉપજાવે તેજ તેજ સ્વને. વિશ્વંભરની સર્વની ચિંતા સિદ્ધની ચિંતા કરે. કુશળતાથી કર્મો કરવા તુષ્ટ રેવું જે મળે. જે મળે ફળ દેનારો પૂરો ન્યાયી સત્યના પક્ષે સદા રહે. પક્ષે સદા રહે. વિશ્વંભરની સર્વની ચિંતા સિદ્ધને ચિંતા કરે. નિર્દયતાથી નિર્દયતાને દયા કરે તો દયા મળે. નિર્દય પરને દુઃખ આપીને ભાઈ સુખની આશા ના ફળે. પરને દુઃખ આપીને ભાઈ વિશ્વંભરની સર્વની ચિંતા સિદ્ધની ચિંતા કરે. વિશ્વ થાય ધરણી દરનું ધારું ઈમાં સર્વનું શ્રેય છે. થાય
શુભેચ્છક છે શ્રી હરિ સહુનો સુખ દેવું એનું ધ્યેય છે. હે વિશ્વંભરને સર્વની ચિંતા તું સિદ્ધને ચિંતા કરે. કૃપાલુને જીવન અર્પી નિશ્ચિંત થઈ જા આપણે. આપણે એના જેવો સમર્થ રક્ષક બીજો તુજને નહીં મળે. એના જેવો સમર્થ રક્ષક બીજો તુજને, એના જેવો સમર્થ રક્ષક બીજો તુજને નહીં મળે. એના જેવો સમર્થ રક્ષક નહીં મળે. વિશ્વંભરને સર્વની ચિંતા તું સિદ્ધની ચિંતા કરે. વિશ્વંભરને ચિંતા કરે. વિશ્વંભરને સર્વની ચિંતા તું સિદ્ધની ચિંતા કરે. વિશ્વંભરને સર્વની ખરે બપોરે સૂર્યની જોવા ગાડો ઘરમાં દીવો કરે. ખરે બપોરે સૂર્યની જોવા ગાડો. ખરે બપોરે સૂર્યની જોવા ગાડો ઘરમાં દીવો કરે. ખરે બપોરે ખરે વિશ્વંભરને સર્વની ચિંતા સિદ્ધની ચિંતા કરે. ગિરધારી ગોપાલ લાલ જય કનૈયા લાલ કી. ગિરધારી ગિરધારી ગોપાલ લાલ જય કનૈયા લાલ કી. ગિરધારી જય કનૈયા લાલ કી. જય જય કનૈયા લાલ કી. જય કનૈયા જય કનૈયા લાલ કી. જય જય કનૈયા લાલ કી. જય કનૈયા લાલ કી. જય જય કનૈયા લાલ કી. ગિરધારી ગોપાલ લાલ જય કનૈયા લાલ કી. ગિરધારી ગોપાલ લાલ જય કનૈયા લાલ કી. ગિરધારી ગોપાલ લાલ જય કનૈયા લાલ. જય કનૈયા લાલ કી. જય જય કનૈયા લાલ કી. જય કનૈયા લાલ
गिरधारी गोपाल लाल जय कन्हैया लाल की गिरधारी गोपाल लाल जय गिरधारी गोपाल लाल जय कन्हैया लाल की गिरधारी गोपाल लाल जय कन्हैया लाल की जय कन्हैया लाल की जय जय कन्हैया लाल की जय कन्हैया की जय कन्हैया लाल की जय जय कन्हैया लाल की जय कन्हैया लाल की जय जय कन्हैया लाल की गिरधारी गोपाल लाल जय कन्हैया लाल की गिरधारी गोपाल लाल जय गिरधारी गोपाल लाल जय कन्हैया लाल की गिरधारी गोपाल लाल जय कन्हैया लाल की जय कन्हैया लाल की जय जय कन्हैया लाल की जय कन्हैया लाल की जय जय कन्हैया लाल की जय कन्हैया लाल की जय जय कन्हैया लाल की जय कन्हैया की जय जय कन्हैया लाल की गिरधारी गोपाल लाल जय कन्हैया लाल की श्री कृष्ण चंद्र भगवान की जय श्री सद्गुरु देव की जय ओम नमः पार्वती पतये हर બાબાજીને બહુ ટાળવા છે. ભજનનું શીર્ષક છે જીવન રક્ષા. The title of this bhajan is The Protection of Life. પ્રત્યેક વ્યક્તિ એવું ઈચ્છે છે કે હું સુખપૂર્વક જીવું અને સુખપૂર્વક મરું. Every individual desires that I live happily and I die happily. જો આમ જ હોય તો પછી તેની વ્યવસ્થા માટે તેવો પ્રયત્ન પણ કરવાનો રહે છે. If it is so, then there is also the need to prepare oneself for that. જો આપણે સ્વસ્થ બનીને વિચારીએ તો આપણને માલુમ પડશે કે આપણે આપણા પ્રયત્નથી કદાપી પણ આપણા જીવનની રક્ષા નહીં કરી શકીએ. If we think objectively and clearly, it will be very obvious to us that we ourselves truly cannot properly guide our life. તો પછી એમ માનવું જ રહ્યું કે આપણી સત્તા ભિન્ન છે અને બીજી કોઈ સર્વવ્યાપક સત્તા ભિન્ન છે. Then we will have to believe that there are two energies, one that is us, ourselves, and there is some other force that also works for us or through us.
એનું જ નામ ઈશ્વર છે. That energy is called God. આપણે પ્રત્યક્ષ જોઈએ છે કે એક બીજને ભૂમિમાં આપણે રોપીએ છીએ અને જ્યારે એ બીજ વિકસીને વૃક્ષ થાય છે ત્યારે તેમાંથી એક થડ, અસંખ્ય શાખાઓ અને અસંખ્ય પર્ણો અને અસંખ્ય પુષ્પો થાય છે. When we sow a seed, it becomes a big tree, a large trunk, many branches, and many, many leaves and flowers. આ સંસારનું કોઈ બીજ હોય તો તે શ્રીહરિ છે. If there is any seed of this universe, it is the Lord, it is God. અને આપણા બધાનું સ્થાન શાખાઓમાં, પર્ણોમાં, પુષ્પોમાં હોઈ શકે છે. And our place is in the branches or in the leaves or in the flowers. આપણે જીવનમાં પ્રત્યક્ષ અનુભવ્યું હોય છે કે માતા પિતા આપણું રક્ષણ કરે છે. In life, we know and we have experienced that our parents protect us. એ ઉપરથી શું એવું નથી લાગતું કે કોઈ વિશ્વપિતા હોઈ શકે? From that, don't you really feel that there could be some father of the universe? કારણ વિના કાર્ય થતું જ નથી. There is no action without the reaction. There is no effect without the cause. આ વિજ્ઞાનનો સિદ્ધાંત છે. This is the principle of science. ઈશ્વર સર્વનું કારણ છે અને આ વિશ્વ તેનું કાર્ય છે. God is the cause and the whole universe is the effect. તમને એમ લાગે છે કે પર્ણ પોતાનો નિર્વાહ કરી લે છે, પુષ્પ પોતાનો નિર્વાહ કરી લે છે, શાખા પોતાનો નિર્વાહ કરી લે છે? Do you really feel that the flower is self-sustaining, or the leaf is self-sustaining, or the branch is self-sustaining? ના ના, એવું નથી. No, it's not so. મૂળ જ સર્વને પોષે છે. The roots are serving all of them. તો આપણું મૂળ સર્વેશ્વર શ્રીહરિ છે. So our root is Almighty God. અને તે જ આપણું રક્ષણ કર્યા કરે છે. And He is protecting us. આ ભજનમાં એક ભક્તિ માર્ગના શ્રેષ્ઠ સિદ્ધાંતનું નિરૂપણ કરવામાં આવ્યું છે. In this bhajan, one of the highest principles of bhakti is expressed and explained. પહેલી પંક્તિ છે, વિશ્વંભરને સર્વની ચિંતા તું સિદ્ધની ચિંતા કરે. સર્વેશ્વર શ્રીહરિ સમસ્ત વિશ્વનું રક્ષણ કર્યા જ કરે છે. Almighty Lord is protecting the entire universe. તો આવી અવસ્થામાં કોઈ વ્યક્તિ પોતાની ચિંતા કરતી હોય તો એમ જ કહી શકાય કે તે ભૂલ કરે છે. Under these circumstances, if some individual is worrying about himself, we must call it a mistake. આપણે ચિંતા નથી કરવાનું, આપણે ચિંતા નથી કરવાની, આપણે તો કેવળ એમના પર શ્રદ્ધા રાખીને કાર્ય કરવાનું છે. We do not have to be worried about anything.
All we have to do is have trust and faith in Him and continue to do our work. આ વાતને સમજાવવાને માટે હું એક નાનકડું દૃષ્ટાંત આપું છું. To explain this, I'll give you an anecdote. એક નાનકડા ગામમાં એક સંત રહેતા હતા. In a small town, there lived one saint. તેઓ એક મંદિરમાં રહેતા હતા. He used to live in a temple. એ વૃદ્ધ હતા અને ઘણા દયાળુ અને પ્રેમાળ હતા. He was old and very loving and kind. તે ક્યારેક અન્ન પ્રાપ્ત કરવાની અર્થે બીજા ગામોમાં જતા હતા. In order to receive food, he used to go to other towns. અને ત્યાંથી અન્ન પ્રાપ્ત કરીને પાછા આવતા હતા. And he used to return to his abode after receiving his food. જો કે અન્ન તો ગ્રામ નિવાસીઓ પોતે જ પહોંચાડી દેતા હતા, છતાં તે દિવસે એક એવી ઘટના બની કે કોઈકે એક વિશેષ અન્ન એમને પોટલીમાં બાંધીને આપ્યું. As usual, he was always supplied with the grains and the food. But on one specific day, he was given a very special grain in the bundle, in the package. અને કહ્યું કે ગુરુજી, આટલી પોટલી તો આપ ઘોડા પર લઈ જઈ શકશો. Guruji, you can take this much package with you on the horse. સંત વૃદ્ધ હતા એટલે એક ગ્રામથી બીજે ગ્રામ જવાને અર્થે ઘોડાનો ઉપયોગ કરતા હતા. Since this saint was old, he used horse to go from one town to the other. સંત પેલું પોટલું લઈને ગામની બહાર નીકળ્યા. The saint started traveling out of the town with that package. અચાનક એમને વિચાર આવ્યો કે હું કેટલો બધો ક્રૂર છું. All of a sudden, he thought how much how selfish he was. Not exactly. નિર્દય, દયા વગરનો. Yes, how cruel he was. એમને આવો વિચાર કેમ આવ્યો હશે? Why did he think like this? એમને એ વિચાર આવવાનું કારણ હતું There was a reason for such a thought. કે જે વાહન પર બેસતા હતા તે વાહન ઘોડો નહીં, ઘોડી હતી. Because the horse on which he was sitting was not he, but that was she horse. The mare, you call it? એ સગર્ભા હતી. And the mare was pregnant. એમને વિચાર થયો કે હું પણ એના પર બેસું અને આ અનાજનું પોટલું પણ મૂકું, એ યોગ્ય નથી. He felt that it wasn't appropriate that he may sit on her and also carry that bundle with him. કેટલો બધો ભાર એના ઉપર આવે. How much weight she is carrying. એટલે ભોળા બાવાજીએ એ પોટલું એના પર બેસીને માથા પર લીધું. So, in order to remove that burden on her, he sat on the horse and put his bundle on his head. પછી પ્રવાસ શરૂ થયો. Then he started the travel.
આગળ જતાં એક ભક્ત મળ્યો. As he traveled further, he came across a devotee. એણે આ દૃશ્ય જોયું. He saw this scene. એને આ કંઈ સમજાયું નહીં He could not understand. કે પોટલું શા માટે ઊંચક્યું છે. Why is he carrying this bundle on his head? વિચાર્યું પણ કંઈ ઉત્તર ન મળ્યો. He thought about it, but he couldn't find any reasonable answer. એટલે જ્યારે ગુરુદેવ સમીપ આવ્યા ત્યારે તેણે પ્રશ્ન કર્યો. So when Gurudev came closer to him, he asked, પછી કહ્યું કે ગુરુજી આપે આ પોટલું કેમ ઊંચક્યું છે. Guruji, why are you carrying this bundle on your head? તો એમણે કહ્યું કે આ ઘોડી સગર્ભા છે એને એના પર હું એ બોજો મૂકું તો એને કષ્ટ થાય. This mare is pregnant. If I put so much load on her, it'll be too much for her. પણ ગુરુજી આપ અને આ ઉપરનું પોટલું એ ઘોડી પર જ છે. Guruji, you and the bundle both are on the horse. હવે તમને એમ નથી લાગતું કે આપણે બધાય બાવાજી જેવું કરીએ છીએ. Now, don't you feel that we all do the same as this Babaji, this Swami, this Guru? જો ઈશ્વર આપણી ચિંતા કરતો હોય તો આપણે શા માટે ચિંતા કરવી જોઈએ. એ પોટલું માથા પર શા માટે લેવું જોઈએ. If God Himself takes care of us, why should we worry and carry all that load on our head? શું તમને ઈશ્વરની દયા આવે છે. What, are you really feeling sympathy for God? કારણ કે એ બિચારા પર ઘણો બોજો છે. That અને poor God has so much load on him. તો શું તમે તે ભારને ઓછો કરવા ઈચ્છો છો. So are you trying to reduce his load? વ્યર્થ ચિંતા કરવી યોગ્ય નથી. It is not worthwhile to unnecessarily worry about anything. જો આપણે ચિંતા કરીએ If we worry, તો આપણે ઉન્મત્ત જ ઠરીએ. then we must be called crazy. If we worry, કારણ કે એક બાજુ સૂર્યોદય થઈ રહ્યો હોય અને બીજી બાજુ એક ગાંડો એમ વિચારતો હોય કે આ સૂર્યને જોવા મારે દીવો સળગાવવો જોઈએ અને પછી જોવો જોઈએ એને. if there is one side there is a sunrise and another crazy man, he lights up a light to see the sun. સૂર્યને જોવા શું દીવાની આવશ્યકતા છે. Is there a need for a lamp to see the sun? ના. No. તો આપણે જ્યારે ચિંતા કરીએ છીએ ત્યારે તે એવા જ પ્રકારનું કૃત્ય છે કે જેવો ગાંડો કરે છે. Then when we worry about anything, it is the same as this crazy man who is trying to see the sun with the help of lamp. હવે આ વૃત્તાંતને આપણે વધારે સૂક્ષ્મ દૃષ્ટિથી વિચારીએ. Now we will think about this with little more subtlety. માતાના ઉદરમાં આપણે હતા ત્યારે કોણે રક્ષણ કર્યું હતું. Who was protecting us when we were in the womb of a mother? આપણે જન્મ્યા ત્યારે ભોજનની વ્યવસ્થા કોણે કરી હતી. Who managed for our food when we were born? માતાના સ્તનમાં દૂધ એણે જ ભર્યું હતું. He is the one who had filled the breast of a mother with milk. આવી જે વ્યવસ્થા વિચારે છે એ તેની વ્યવસ્થામાં શંકા કરવી યોગ્ય લાગે છે. Do you really feel appropriate to worry about the one who takes such a good care by pre-planning every desirable situation that we need? માતાનું દૂધ છૂટી જાય છે તે પછી આપણે અન્ન જમીએ છીએ. After we leave the breastfeeding, we eat the food. ત્યારે
ઈશ્વર અન્ન ઉપજાવે છે He is the Lord who creates the food for us too. અને એ જ સમસ્ત વિશ્વને પોષે છે. He is the one who sustains the entire universe. આ રીતે વિચાર કરતા એ દૃઢ થાય છે કે આપણી ચિંતા કરવી યોગ્ય નથી. By thinking in this manner, it is very clear that it is not appropriate to worry about ourselves. તો આપણે માટે કયું કાર્ય રહે છે? Then what remains to be done by us? આપણા માટે એ કાર્ય રહે છે કે આપણી પ્રત્યેક કાર્ય કુશળતાપૂર્વક કરવું જોઈએ. Then what remains for us on our part to do is that everything that we do it with great planning, intellect and understanding. અને કર્મ કરીને સંતોષ માનવો જોઈએ. And then we should be satisfied after doing whatever we do thoroughly well. કર્મનું ફળ એટલે પરિણામ આપનારો પરમેશ્વર પૂર્ણ ન્યાયી છે. તે હંમેશા સત્યના પક્ષમાં જ ખડો રહે છે. The Lord, who is the giver of the fruits of all our action, He is very, very just, and He is always on the side of truth. તો પછી એના પર અવિશ્વાસ ન કરવો જોઈએ. Then we should not distrust Him. હા, કર્મના સિદ્ધાંતોને પણ જાણી લેવા ઘટે છે. Yes, it is necessary for us to understand the principles of karma. કે જે વ્યક્તિ નિર્દય બનીને બીજાને ત્રાસ આપે છે, બીજાને પીડા આપે છે, તો તેની પરિણામમાં પીડા જ મળે છે. One who brings unhappiness and pain to others through cruelty receives the unhappiness and pain in return. દયા કરવાથી જ દયાની પ્રાપ્તિ થાય છે. You receive the grace by giving the grace. You receive the happiness. Yes, that is it. જેમ એક કૃષિકાર ભૂમિમાં ઘઉંનું બીજ વાવે છે તો તે ઘઉંનો છોડ પામે છે. If the farmer sows the seed of wheat, he receives the plant of wheat. તે જ રીતે જ્યારે આપણે પરને દુઃખ આપીએ છીએ ત્યારે પછી દુઃખ જ લણવાનું રહે છે. Similar way, if we give pain to others, then we have to reap the pains in return. પારકાને દુઃખ આપીને આપણે સુખની આશા રાખીએ તો તે વ્યર્થ છે. It is impossible to receive the happiness in return of unhappiness that we give to others. આ સમસ્ત વિશ્વમાં જે કંઈ પૂર્વે થયું છે, હમણાં જે થઈ રહ્યું છે અને ભવિષ્યમાં જે થશે તે સર્વેશ્વર શ્રી હરિ જ કરશે. In this universe, whatever has happened in the past, whatever is happening now, and whatever will be happening is all done by God. અને ઈશ્વર જે કરે છે, જે પણ કંઈ કરે છે તેમાં સર્વનું શ્રેય છે. And whatever Lord does, it is always in the best interest of everyone concerned. આ વાત એક દૃષ્ટાંતથી સમજાઈ જશે. You will understand this with an anecdote. એક રાજા હતો, તેની પાસે એક ઘણો જ બુદ્ધિશાળી અને ઈશ્વર ભક્ત મંત્રી હતો. There was a king and he had a God-loving, devoted minister. એ સારું કાર્ય થાય ત્યારે પણ અને કોઈ
ખોટું કાર્ય થાય ત્યારે પણ ઈશ્વરની ઈચ્છા એવું બોલતો હતો. Whenever there was good results or bad results of any specific act, he used to always say, "Thy will be done." એ રાજાને ગમતું ન હતું. King didn't like that, naturally. ઘણા સમય સુધી એને એ સહન કર્યું. For a long time, he bared with it. He bore with it. I don't know. પરંતુ એક દિવસે એવી ઘટના બની કે રાજા શેરડી ખાતો હતો, શેરડી ચૂસતો હતો. It so happened that one day the king was chewing on the sugar cane. અચાનક જ શેરડી છોલતા એની આંગળી ઉપર ઘા થયો અને લોહી વહેવા લાગ્યું. Accidentally, by cutting the sugar cane, he cut his finger and it started bleeding. એટલે સ્વભાવ પ્રમાણે પેલા વૃદ્ધ મંત્રી બોલી ગયો કે ભગવાને જે કંઈ કર્યું તે સારું જ કર્યું. So according to his habit, this minister said, whatever God did, he must have done it for a good purpose. અને રાજાનો ક્રોધ અધિકારમાં ન રહ્યો. The king could not control his anger. કે મને અહીં વાગ્યું છે, મને અહીં કષ્ટ થઈ રહ્યું છે અને તે સારું થઈ રહ્યું છે. I am hurt here, it pains me here, is that really good? મને તરત જ બીજા રાજસેવકોને બોલાવ્યા અને કહ્યું કે આને પકડી લઈ જઈને જેલમાં પૂરી દો. He called the attendants quickly and said, get this minister and put him behind the bars. રાજા એને શિકારનો શોખ હતો. The king was very much interested in hunting. ક્યારેક ક્યારેક તે જ્યારે શિકાર કરવાને માટે જતો હતો ત્યારે મંત્રીને પણ લઈ જતો હતો. When he used to go for hunting, he used to take his minister with him too. આજે જ્યારે મૃગયા કરવાને માટે નીકળ્યો ત્યારે મંત્રી જેલમાં હતો. Today when he went for hunting, the minister was in the jail. રાજા પોતાના સાથીઓની સાથે અરણ્યમાં ગયો. The king went into the woods with his kinsmen. અને એક હરણની પાછળ પડ્યો. And he started running after the deer. તેમ કરતા તે પોતાના સાથીઓથી છૂટો પડી ગયો. Doing so, he was separated from his company. એ જે વિભાગમાં પહોંચ્યો ત્યાં કેટલાક અરણ્યવાસીઓ રહેતા હતા. There used to be tribesmen where he arrived in the woods. એ લોકો પોતાના આરાધ્ય દેવને એક મનુષ્ય બલિ આપવાને અર્થે ઉત્સુક હતા. They were very eager to find a man to sacrifice to their god. મનુષ્યની કેવી કેવી વિચિત્ર વિચિત્ર માન્યતાઓ છે. એ વિચિત્ર માન્યતાઓમાંની એક માન્યતા નર બલિ છે. There are many curious and unusual beliefs of men. One of them is to sacrifice man to God. મૂર્ખતા સિવાય બીજું કાંઈ નથી. This is nothing else than foolishness. એમણે જોયું કે કોઈ એક વ્યક્તિ ઘોડા પર સવાર થઈને આવી રહી છે. They saw that one individual was coming on the horse. એ બધાએ એકત્ર થઈ અને એ રાજાને ઘેરી લીધો. They all got together and captured the king. અને એને ઘોડા પરથી નીચે ઉતારી દીધો. And he was asked to get off the horse.
પકડી લઈ જઈ અને પોતાના મંદિરમાં લઈ ગયા. They caught him and took him to their temple. ત્યાં એમના ગુરુ હતા. There they had their guru. તેમણે આ નરબલી મળેલો જોઈ પ્રસન્નતા વ્યક્ત કરી. He was very pleased to see the sacrifice. આ બધું ગુરુઓનું ચલાવેલું છે. This has been all started by gurus. ગુરુ બે પ્રકારના હોય છે. There are two types of gurus. એક ગુરુ પોતાના સ્વાર્થ અર્થે શિષ્યોના ટોળાને એક ભિન્ન દિશામાં લઈ જાય છે. One guru leads the whole group of disciples in the wrong direction for his own personal interest. જ્યારે બીજા શ્રેષ્ઠ ગુરુ એ પ્રભુના પ્રતિનિધિ હોય છે. Then another, the best guru, he is a messenger of God. એને કોઈ પણ પ્રકારનો સ્વાર્થ હોતો નથી. He does not have any self-interest or selfishness. આ અરણ્યવાસીઓનો જે ગુરુ હતો તે સ્વાર્થી અને મૂર્ખ હતો. This guru of these tribesmen was foolish and selfish both. એને દેવને બલિદાન આપવા અર્થે રાજાને દેવની સમીપ બેસાડ્યો. He set the king in front of the god, their god, in the temple in order to sacrifice him. અને એનો વધ કરવાને માટે શસ્ત્ર ઉગામ્યું. And they raised the sword to cut his neck. અચાનક જ તેની દૃષ્ટિ આંગળી પર બાંધેલા પાટા પર પડી. All of a sudden, accidentally, his eyes went on the finger, the bandage on the finger. એણે તરત જ એ પાટો ઉકેલ્યો. He immediately opened the bandage અને એને જોયું કે એમાં ઘા થયો છે. and he saw that there was a wound on the finger. નરબલી આપવામાં એક નિયમ છે. There is one condition in the sacrificing, એ કે વ્યક્તિ ખંડિત ન હોવી જોઈએ. that individual should not have any form of defect or wound on him. એટલે આ ઘા થવાથી એ નરબલીને અયોગ્ય ઠર્યો. So he was disqualified as a sacrifice. એટલે એને છોડી મૂકવામાં આવ્યો. So he was released. રાજાએ જ્યારે આ ઘટનાને જાણી, એના રહસ્યની ઘટનાના રહસ્યને રાજા સમજ્યો, ત્યારે એના મનમાં મંત્રીનું સ્મરણ થયું. When he recognized the meaning behind this, he thought of his minister. એને એમ થયું કે ખરેખર આ જો ઘા ન થયો હોત તો અહીં મારું બલિદાન દેવાઈ જ ગયું હોત. If I did not have this wound, I would have been definitely sacrificed. તો એનું અંતઃકરણ ખરેખર ઈશ્વર પ્રત્યે ઢળી ગયું. He was really taken into the great love of God. તે નગરમાં પાછો ફર્યો He returned back to his home. અને તેણે તરત જ રાજસેવકોને બોલાવ્યા He immediately called his attendants અને કહ્યું કે મહામંત્રીને બંધનમાંથી મુક્ત કરી અહીં લાવો. release the minister and bring him here. મહામંત્રી આવ્યા The minister came અને રાજાએ જે પ્રસંગ બન્યો હતો તે કહી સંભળાયો. and king narrated the incident. પછી અંતમાં રાજાએ પૂછ્યું કે મંત્રીજી મને એક શંકા થાય છે. Then king asked the minister that
Then king asked the minister that I have one doubt, one question. તે આપને પૂછી શકું? Can I ask you that? મંત્રીએ કહ્યું હા. Yes, he said. રાજાએ કહ્યું કે એ તો ઠીક કે જાણે મને ઘા થયો અને એથી હું બલિદાનનો ભોગ ન બન્યો. It is true that I was wounded, and this is why I wasn't the victim of the tribesmen. પણ મને જે શંકા જાગી છે તે શંકા એ છે કે આ ઘા થયો તે યોગ્ય જ થયો, મારા કલ્યાણ માટે થયો, પણ મેં તમને જે જેલમાં ભૂર્યા તેમાં શું સારું થયું? Yes, it is understandable that this wound was naturally good for me, I found out. But what is so good that I put you in the jail? તો એણે કહ્યું કે મહારાજે ધીરાજ, આપ પ્રત્યેક વખતે શિકારમાં જાઓ છો ત્યારે મને સાથે જ લઈ જાઓ છો. My king, every time when you go for hunting, you always take me with you. અને જો આપ મને સાથે લઈ ગયા હોત તો હું તો ખંડિત થતો જ નહીં, મારું જ બલિદાન દેવાઈ જાત. And if you had taken me with you and I had no wound, they would have definitely selected me as a sacrifice. હવે તમને એમ લાગે છે કે ખરેખર ઈશ્વર કરે છે તે ઈશ્વર જે જે કંઈ કરે છે તેમાં પ્રત્યેક મનુષ્યનું હિત છે. Now, don't you really feel that whatever God does, it is in the best interest of everyone? હું મારી પોતાની જ વાત કરું. I will tell you my own experience. હું મારા પૂજ્ય ગુરુદેવ શ્રી શાંતાનંદજી મહારાજ પાસે પહોંચ્યો. I arrived at the feet of my beloved Gurudev, Shantananji Maharaj. That is the Guru who gave Bapuji Vastra Diksha, means Swamihood. મેં એમને વિનંતી કરી કે આપ મને સંન્યસ્ત દીક્ષા આપો. I requested him to give me Swami Diksha, Sannyasta Diksha. એમણે મને તે દીક્ષા આપી. He gave me that Diksha, means initiation. હવે હું સંસાર છોડી ચૂક્યો હતો. Now I had left the worldly attachments of every kind. પૂર્વના કુટુંબ સાથે, પૂર્વના નગર સાથે, પૂર્વના મિત્રો સાથે અને પૂર્વનું જે જે કંઈ હતું તેની સાથે તેમની સાથેથી હું મુક્ત થયો હતો, છૂટો થયો હતો. I had become free and become unattached to everything that I was attached to, my relatives, my home, my town, and everything. This is called Swami Diksha, means total detachment from everything. આ વસ્ત્ર ધારણ કરવાનો હેતુ જ એટલો હોય છે કે એણે ભિક્ષા માગીને પોતાનું પોષણ કરવાનું હોય છે અને એ ભિક્ષા પણ એક ઘેર નહીં 7 ઘેર માગવાની હોય છે. The purpose of this Swami dress and Swami initiation is that he begs the food to sustain himself, and that too not at one home but at 7 homes. એને વૃક્ષની નીચે સૂઈ રહેવાની તૈયારી રાખવી પડે છે. He has to be prepared to sleep under the tree. એની આવશ્યકતાઓ માટે એને ઈશ્વર પર આધાર રાખવાનો હોય છે. He depends on God for all the necessities of life. સાચું પૂછો તો એને કોઈ આવશ્યકતા જ રાખવાની નથી હોતી. As a matter of fact, he does not give any musts. કેવળ ભિક્ષા.
only the begging for the alms. ખરેખર આ સ્થિતિમાં ઘણું નિરાધારપણું અનુભવાય છે. Really, in this condition, you feel helplessness. મેં આશ્રમ છોડ્યો. I left the ashram after Diksha. મેં કદીએ ભિક્ષા માગી નહોતી. I have never asked for the alms. સંકોચ પણ થતો હતો કે ભિક્ષા કેવી રીતે માગીશ. I was a little bit hesitant as to how can I beg for food. આશ્રમ છોડીને હું લગભગ 3-4 માઇલ ચાલ્યો હઈશ. I may have walked about 3-4 miles after I left the ashram, first after my Diksha. એક નાનકડા ગ્રામમાં આવ્યો. I came in a small town. ત્યાં મેં એક મંદિર જોયું. I saw one temple there. હું ત્યાં ગયો. I went there. પ્રભુજીને પ્રણામ કર્યા I bowed down to the in the temple. અને એક ખૂણામાં બેસી ગયો. And I took my seat in one corner of the temple. બરાબર 12 વાગ્યા હતા. It was exactly 12 o'clock noon. ભોજનનો સમય થઈ ગયો હતો. It was the time for the meal. ઈચ્છા તો હતી નહીં કે હું ભોજન કરું. I wasn't desiring for the meal. પણ છતાં મનમાં વિચાર ચાલતા હતા કે હું કદાચ 2-3 દિવસ લગીને ભિક્ષા નહીં માગું તો ચાલશે. And yet the thoughts were passing through my mind that if I do not ask for the food for 2-3 days, it'll be all right. છતાં અમારે ચોથે દિવસે 5મે દિવસે કે 6ઠે દિવસે ભિક્ષા તો માંગવી જ પડશે. And yet I will have to go for alms at least on the 4th, 5th or 6th day. ભારતની માતાઓ દરિદ્ર હોય કે શ્રીમંત હોય એટલી બધી દયાળુ છે કે ભિક્ષા માગવાને માટે પાત્ર ધરીએ તે પહેલા એ આપી દે છે. The females, the mothers, the sisters of India are so kind that as soon as Swami asks for the alms, they immediately give, no matter how poor they are. એટલે એ વિષયમાં તો નિશ્ચિંતા જ હતી. I was unconcerned in that matter. હું બેસી રહ્યો હતો તેની પાછળ એક બીજું પણ મંદિર હતું. Where I was sitting in the temple, there was another temple behind it. બંને મંદિરો એક જ કમ્પાઉન્ડમાં હતા. Both temples were in the same compound, નિકટ હતા. close to each other. પાછલા મંદિરમાં એક માતા અને પુત્ર રહેતા હતા. In the temple behind, there was mother and a son living in that temple. એ બંને જણ આ બે મંદિરોની પૂજા કરતા હતા. They used to do the puja of both of these temples. એટલે પૂજારી હતા. So they were pujaris, Brahmins. અચાનક મેં ધ્વનિ સાંભળ્યો. All of a sudden I heard the sound. એમાં પુત્ર પોતાની માતાને કહેતો હતો Where the son was talking to his mother. કે બા આજે માસીએ ગઈકાલે માસીએ મને એવું કહ્યું હતું કે હું તારે ત્યાં જમવા આવીશ. Yesterday auntie had told that I will come for a meal to you tomorrow. હું આવતીકાલે તમારે ત્યાં જમવા આવીશ. હા. Yes, બરાબર. અને એથી જ એની માતાએ ભોજન બનાવ્યું હતું. And so his mother had prepared a meal for his auntie. અને આજે જ્યારે હું માસીને ભોજનને માટે બોલાવવા ગયો ત્યારે એમણે કહ્યું કે મેં તો તારી મશ્કરી કરી હતી. And this son was telling to his mother that today when I went to call my auntie
for the meal, she said she was joking. She didn't really mean it. હા કે મેં તો જમી લીધું છે. I have already finished my meal. તો પછી આપણે આ જે ભોજન બનાવ્યું છે તેનું શું? Then what would we do with this food that we have prepared for her? માએ કહ્યું કે ભલે હવે તું ભગવાનનું પૂજન કરી આવ. That's okay. Now you go and finish your puja. એ છોકરો તરત જ હું જે મંદિરમાં બેઠો હતો ત્યાં So at once he came into the temple where I was sitting. અને ભગવાનની પૂજા કરવા લાગ્યો. Then he started worshipping God. મને જોઈને એણે પૂજા બહુ વહેલી પતાવી દીધી. Seeing me, he finished his puja in hurry. પછી મા પાસે ગયો. And he went to his mother. કહ્યું મા ત્યાં કોઈ સન્યાસી આવ્યા છે. Mother, there is some Swami sitting in that temple. તો બેટા આ ભોજન એમને માટે જ બન્યું છે. My son, this meal has been prepared for him alone. તો એમને વિનંતી કરી આવો કે આપ અન્ય સ્થળે ભિક્ષા માગવા ન જશો, અહીં ભિક્ષા તૈયાર છે. Then go and request him that he should not go for his alms anywhere else because his food is ready here. બાળક ઉતાવળી ચાલી મારી પાસે આવ્યો. The son quickly came to me. તેણે મને પ્રણામ કર્યા. He bowed down to અને me. અને પછી વિનંતી કરી કે ભિક્ષા માટે મારે ત્યાં પધારો. Then he requested me to go to his home for the meal. ભિક્ષાના બે પ્રકાર છે. There are two types of alms. એક ભિક્ષા ત્યાં બેસીને જ કરી લેવાની હોય છે અને બીજી ભિક્ષા ત્યાંથી લઈને ચાલ્યા જવાની હોય છે. There is one meal, one alms where you sit there and you have your meal. Another one, you take the meals with you and you go away in a desirable place where you want to eat. આ બંને પ્રકારો પ્રસિદ્ધ છે. Both of these manners are acceptable and widely accepted. અને સંતની ઈચ્છા ઉપર નિર્ભર છે. And it is up to the saint how he would like to accept. એની ઈચ્છા હોય તો ત્યાં બેસીને જમે અને એની ઈચ્છા ન હોય તો ભોજન લઈને ચાલ્યો જાય. If he desires, he would sit there and have his meals, or if he desires, he will take the meals and go wherever he likes to eat. હું એ બાળકની સાથે એને ત્યાં ગયો. I went with him to his place, to the temple. પગથિયા પર માતા એક ડોલમાં પાણી ભરી અને ઊભી હતી. The mother was standing on the steps with a bucket full of water. તેણે મારા પગ ધોયા. She washed my feet. એ ભારતીય આતિથ્ય સત્કાર છે. That is how you bring the atithi, the guest who comes without any appointments. He comes without any appointment. That is why he is called atithi. પછી મારા ભીના ચરણોને લૂછી નાખ્યા. Then he wiped my feet. અંદર લઈ ગઈ She took me in અને મને બેસાડ્યો. and he asked me to sit. બે પાટલા હતા અને એક પાટલા પર ભોજન હતું, એક પાટલા પર મને ભોજન કરવા માટે બેસાડ્યો હતો. There were two wooden platforms. On one wooden platform there was a plate and she asked me to sit on the other platform. પાટલાની નીચે બહુ જ ઉતાવળથી એણે સ્વસ્તિક પૂર્યો હતો સાથીઓ. On the wooden platform she had painted swastika, which is an auspicious sign. અગરબત્તી સળગાવી હતી. She was burning an incense. ખરેખર મારા હૃદય પર ઘણો જ પ્રભાવ પડી ગયો. Really, I was greatly moved by this scene. સાધુ થયા પછીનું અમારું પહેલું ભોજન હતું. After becoming Swami, this was my first meal. વિશ્વંભરે મારી રક્ષા કરવા માંડી હતી. God had already started protecting me.
અમારે ત્યાં જ્યારે કોઈ શુભ પ્રસંગ હોય છે ત્યારે મિષ્ટાન જ બનાવવામાં આવે છે. Whenever there is an auspicious occasion, the sweets are always made. તો તે દિવસે મારા પ્રથમ દિવસના ભોજને મિષ્ટાન જ હતું. My first day after becoming Swami, it was sweets made for me. પછી મેં જમવાનું શરૂ કર્યું તે સાથે જ માતાએ અને પુત્રે પંખો નાખવા માંડ્યો. As soon as I started eating, the mother and the child started fanning me. મારી આંખમાંથી આંસુ વહેવા લાગ્યા. The tears started rolling off my eyes. મેં ઈશ્વરનો આભાર માન્યો કે હવે હું કદી પણ ચિંતા નહીં કરું. I started thanking God that I would never ever worry about myself. શ્રીહરિ સર્વનો શુભેચ્છક છે અને સુખ દેવું એ એનું ધ્યેય છે. The Lord is the always well-wisher of everyone, and it is His goal to bring happiness to everyone. Our universe ભજનનું વિવેચન સમાપ્ત. this completes the description or the explanation of bhajan. હવે એક ધૂન બોલાવી અને આપણે છૂટા પડી. Now I will lead one dhun. રટોરિમાન રામા રામા રે હરે રામા રટોરિમાન રામા રામા રે મા રટોરિમાન રામા રામા રે હરે રામા Maratoriman Rama Rama Ri Hari Rama Hare Rama Ratoriman Rama Rama Ri Hari Rama Ratori Rama Ri Hari Rama Ratoriman Rama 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 Rama Ri Hari Ratoriman Rama Rama Ri Hari Rama Rama Ratoriman Rama Rama Ri Hari Rama Hare Rama Ratoriman Rama Rama Ri Hari Rama Ratoriman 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 Ratoriman Rama Rama Ri Hari Rama Ratoriman
रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम रटोरी मन रामा रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम रटोरी रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम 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 रटोरी मन रामा रे हरे राम रटोरी मन रामा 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 रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम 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 रटोरी रामा रामा रे हरे राम रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम राम रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम रटोरी मन राम रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम रटोरी मन रामा रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम रटोरी मन रामा रामा रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम रटोरी मन रामा रामा रे हरे रटोरी मन रामा रामा रे हरे रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम रटोरी मन रामा रामा राम रटोरी मन रामा रामा रे हरे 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 राम राम रटोरी मन रामा रामा रे हरे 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 राम रटोरी हरे राम रटोरी मन रामा रामा रे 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 हरे राम राम रटोरी मन रामा रामा रे हरे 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 रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम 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 रटोरी मन रामा हरे हरे राम रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम रटोरी मन रामा रामा रे हरे राम रटोरी मन रामा रामा रे मन रामा रामा रे हरे राम रटोरी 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 मन रामा रामा रे हरे राम रटोरी
रटो रे मान रामा रामा रे हरे रामा रामा रे हरे राम श्री कृष्ण चंद्र भगवान श्री सद्गुरु देव की जय। ओ